Ka'dinto abdhina sanget amolja'aghi sadhâjâ para ghuru, para seppo, para masyayikh, para alim, para ulama. Langkongèpona ajunan sè molja Hadratal Muhtaram Kiai Haji Saiful Jabbar Jauhari, sareng sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para karabat, sadhâjâ para ulama, sè abdhina dâ' ajunan sadhâjâ jhughân sanget amolja'aghi. Hadirin hadirat, sadhâjâ para undangan, sanak famili, karabat, tarètan, bhâlâ tatangghâ, langkong-langkong ajunan sadhâjâ para alumni dâri ka'dinto ma'had, utamaèpon Bapak Kepala Dhisa ka'dinto tempat, sareng sadhâjâ jajaranèpon sè dâ' ajunan sadhâjâ abdhina sanget amolja'aghi. Kajhughânan ta' katèngghâlan ngèngot keluarga besar almarhum almaghfurlah, keluarga besar Kiai Haji Sirullah Jauhari, sè dâ' ajunan sadhâjâ jhughân abdhina sanget amolja'aghi. Para rabu sè padâ molja, è dhâlem kasempadhân malem mangkèn, è ka'dinto kalèngghiyân, è ka'dinto tempat, è dhâlem giliran abdhina nyampayaghi sakadhâr tausiah mau'izah sè berkaitan kalabân acara hikmah haul è malem mangkèn, rassaèpon tadâ' pamator sè patot bân pantes èghâbây pamola bân angèng abdhina kajhughânan ajunan sadhâjâ ngèrèng molaè kalabân nambâi pojhi, nambâi pangalem sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala atas bânnya'-bânnya' nè'mat, rahmat, bahkan tambâ'ân hidayah taufik dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè tantona kalabân paparèng sè èsebbhut, bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ ghi' kasokanè bi' Ghustè Allah sampè' malem mangkèn, sampè' sa'at mangkèn, sampè' bâjâ mangkèn, ghi' ètambâi nè'mat sehat, ètambâi nè'mat sempat, saèngghâna kalabân sehat bân sempat, kaulâ ajunan bisa along-polong, bisa aghi-pangghi, bisa aghi-pangghi, bisa aghi abu-longgu, satarètanan, sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân, sakanca'an, sabhârengan, è ka'dinto kalèngghiyân, è dhâlem acara ngèmodhi tarètan, karabat, bângaseppo, para ghuru, para bhuju', para masyayikh sè ampon ngadâ'ân abdhina kaulâ ajunan, beliau ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di antarana aghi-lèngghina kaulâ ajunan sadhâjâ è malem mangkèn mut-ngèmodhi wafatta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sirullah Jauhari. Maka moghâ-moghâ mandhâr kalabân bâdâna papangghiyân kaulâ ajunan sadhâjâ aghi-pangghi, aghi-lèngghi along-polong è ka'dinto tempat, ta' namonga tapanggiyâ, alèngghiyâ è alam dhunnya, tatapè moghâ mandhâr kalabân barokana papangghiyân malem mangkèn, kaulâ ajunan sadhâjâ bisa apangghi, aghi-lèngghi, paghi' sareng para ghuru, para seppo, para ulama, para bhuju' è ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dhâlem sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, abdhina èkasokanè sareng keluarga besar almarhum Kiai Haji Sirullah Jauhari èpakon mangghi'in ajunan è ka'dinto tempat è malem mangkèn. Sè partama, abdhina kaparèngan tugas nyampayaghi atas asma keluarga almarhum, Mator sakalangkong atas kompak sampak rabuna ajunan nyempataghi hadir dâ' ka'dinto kalèngghiyân è dhâlem acara sè èkasebbhut. Moghâ mandhâr nyempataghi ajunan adhinggâllaghi kasibu'an ajunan bâng-sèbâng, nyempataghi hadir dâ' ka'dinto tempat. Allahu Jalla Jalaluh, Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ mandhâr malessa kalabân bâlessan sè langkong utama, baik bâlessan ka'dinto bisa èarep è alam dhunnya, lebbi bâlessan bisa èarep abdhina bân para panjhennengngan sadhâjâ paghi' è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Kajhughânan para rabu sè padâ molja, abdhina atas asma keluarga almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sirullah Jauhari, nyo'on pangapora, mator ta' langkong sè tadâ' bâtessa dâ' ka ajunan sadhâjâ, langkong-langkong ajunan para habaib, langkong-langkong ajunan para masyayikh, ajunan para karabat, ajunan sadhâjâ para undangan, sanak famili, karabat, tarètan, bhâlâ tatangghâ. È sakèrana ajunan tapangghi kalabân hal-hal sè korang parjhughâ, korang pantes, korang sopan, mètorot pangghâliyân ajunan sadhâjâ sè èpangghi è ka'dinto tempat, nyo'on pangapora sè tadâ' bâtessa dâ' ka ajunan sadhâjâ. Moghâ mandhâr ngabburuna ajunan, ama'affa ajunan, nyaporana ajunan atas sadhâjâ kakorangan, katoppalan, kata'sampornaan è papangghiyân malem mangkèn. Allahu Jalla Jalaluh, Allah Subhanahu wa Ta'ala, malessa tambâ'ân rahmat, malessa tambâ'ân pangapora, bân malessa tambâ'ân karenna'an dâ' ka ajunan sadhâjâ, baik è dhâlem kaodi'ân dhunnya, lebbi paghi' neng kaodi'ân akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, kalabân penno kacangkolangan sè tor-mator è ajunan panjhennengngan, namong ka'dinto ampon kasokan tekanan, paksaan, komanan dâri sahibil hajah sakaluarga, abdhina èpakon mangghi'in ajunan è ka'dinto kalèngghiyân, èpakon abahas sakadâr ponapa maksod bân tojjhuwân, ponapa buwâ, hikmah, manfaat dâri papangghiyân acara haul è malem mangkèn sè bhâkal èkaollèya sareng kaluarga sè ghi' odi' è alam dhunnya, bân manfaat, buwâ, hikmah, barakah sè èkaollè sareng karabat, tarètan bângaseppo sè ampon wafat. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng kaulâ ajunan sadhâjâ è kasempadhân malem mangkèn, kalabân èdhâsarè karenna'an ngantos sakejjhâ', abdhina èpakon abahas sakadâr tentang hikmah, manfaat, buwâ, faèdah dâri papangghiyân acara haul è malem mangkèn. Para rabu sè padâ molja, acara haul mot-ngemodhi karabat tarètan bângaseppo sè ampon wafat, kalabân cara ngèmpo' ngondang karabat tarètan bângaseppo sè ghi' odi' è alam dhunnya. Ka'dinto bâdâ maksod sè partama, kaulâ ajunan papangghiyân malem mangkèn ka'dinto papangghiyân nyambhung bhâlâ, papangghiyân nyambhung tarètan, papangghiyân nyambhung tatangghâ. Baik tarètan, bhâlâ, tatangghâ sè ghi' odi', kong-langkong tarètan, bhâlâ, tatangghâ sè ampon wafat. Para rabu sè padâ molja, khasiat dâri orèng nyambhung bhâlâ, faèdah manfaat èkaandi' orèng sè nyambhung bhâlâ, baik bhâlâ sè ghi' odi' lebbi bhâlâ sè ampon wafat. Ca'èpon ulama, orèng nyambhung bhâlâ ka'dinto hakèkaddhâ tarètan. È bilâ orèng ka'dinto ghântè nyambhung bhâlâna, nyambhung tarètanna, nyambhung tatangghâna, kalabân bhârângan kabhâghusân sè èlakowaghi bi' kaulâ ajunan dâ' ka bhâlâ tarètan bân tatangghâ. Ka'dinto hakèkaddhâ kaulâ ajunan nyambhung bhâlâ, kèng nyambhung abâ' dhibi' kalabân kangèserra Ghustè Allah, kèng nyambhung abâ' dhibi' kalabân pangaporana Ghustè Allah, kèng nyambhung abâ' dhibi' kalabân karennanna Ghustè Allah. Moghâ mandhâr kalabân along-polongnga kaulâ ajunan, satarètanan, sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân, niyat nyambhung bhâlâ, baik bhâlâ sè ghi' odi' bi' karabat, tarètan, bhâlâ, bahkan ghuru bângaseppo sè ampon wafat. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan ètoronna è malem mangkèn dâri ajunan Ghustè Allah, tambâ'ân rahmat, tambâ'ân pangapora, sareng tambâ'ân karenna'an ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè tello' parkara ka'dinto èkaollè sareng abdhina bân para padhâ ajunan sadhâjâ, langkong-langkong èkaandi' keluarga almarhum. Amin, Allahumma amin. Amin. Para rabu sè padâ. Amin, Allahumma amin, Bi. Orèng nyambhung bhâlâ jelas bhâkal ngaollèya tello' parkara. Tambâ'ân kanèserran dâri ajunan Ghustè Allah. Tambâ'ân pangapora dâri ajunan Ghustè Allah. Tambâ'ân karenna'an dâri ajunan Ghustè Allah. Akadhi sè ampon èkaghâli bân èkaonèngè, kaulâ ajunan ka'dinto para rabu sè padâ molja, è sa'at mangkèn, è bâkto mangkèn, dalam detik mangkèn ka'dinto. Hakèkaddhâ ca'èpon ulama sè èantos bânnè totobhâ pangajiyân. Sè èantos bânnè mètton arè lagghu. Sè èambâ' bânnè mènggu dâteng, bulân dâteng, taon dâteng. Hakèkaddhâ kaulâ ajunan sadhâjâ è malem mangkèn ka'dinto para rabu sè padâ molja ca'èpon ulama. Sè alèm, sè bhudhu, sè soghi, sè mèskèn, sè parappa'na jembhâr, bân sè parappa'na sossa, sè bhâghus lalakonna, jhughân sè jhubâ' lalakonna, tadâ' sè èdântos angèn ngantos dâtengnga patè. Para rabu sè padâ molja, kaulâ ajunan ngantos dâtengnga patè. Manabi odi' ka'dinto èbhâreng tello' parkara. Abhâreng kalabân karenna'anna Ghustè Allah, abhâreng kalabân pangaporana Ghustè Allah, abhâreng kalabân kanèserranna Ghustè Allah. Pasèra saos non sè sèdhâ'â? Bilâ saos non sè sèdhâ'â? È ka'dimma saos, Pa', sè sèdhâ'â? Pagghun kaulâ ajunan, asalkan abhâreng tello' parkara ghellâ', palèng sakonnè', è bâkto ghellâ' terakhir kaulâ ajunan bhâkal èrezekèna husnul khatimah, sèdhâ ngèbâ iman bân Islam. Amin, Allahumma. Amin. Di antara akadhi sè ampon èkadhâli bân èkaonèngè tello' parkara ka'dinto, èkaonèngè sabâb kaulâ ajunan akor satarètanan, akor sabhâlâ'ân, kompak sampak satatangghâ'ân. Para rabu sè padâ molja. Sabhâligghâ, orèng ta' akor satarètanan, orèng ta' kompak sabhâlâ'ân, orèng ta' sampak satatangghâ'ân, nyèmpen ngèrès-ngèrès, nyèmpen ngonek, nyèmpen permusuhan satarètanan sabhâlâ'ân satatangghâ'ân. Ghellâ'. Ponapa polè orèng sè parappa'na seddhi bân tarètan? Orèng sè bâdâ è sekitar ka'dinto kenceng èkenna tampèyasan. Conto, Kanjeng Ghustè Muhammad ampon messen tentang masalah orèng pegghâ' bân tarètan bân bhâlâ bân tatangghâ. Kalabân dhâbu, "La tanzilur rahmah ala qaumin fihim qati'ur rahim." Wa fi riwayah, "Innar rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim." Rahmatta Ghustè Allah, kanèserranna Ghustè Allah, ta' patorona dâ' ka sèttong keluarga. Manabi è dâlem keluarga ka'dinto bâdâ sèttong orèng seddhi bân tarètanna, bâdâ sèttong orèng seddhi bân bhâlâna, bâdâ sèttong orèng ta' kompak bân tatangghâna. Conto, è dâlem keluarga bâdâ 10 orèng. Sèttong dâri keluarga ka'dinto bâdâ sè ta' akor bân bhâlâna, sèttong dâri keluarga sè 10 bâdâ ta' kompak bân tatangghâna, bâdâ ta' akor bân bhâlâna, sè sanga' èkenna tampèyasanna. padâ ta' ollè kanèserran dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka diiringnga. Ponapa polè orèng sè parappa'na seddhi? Ponapa polè orèng sè parappa'na songker? Ponapa polè orèng sè parappa'na amoso? Sè ta' ro'-noro'aghi amoso, songker, seddhi, diiringnga kèng tampèyasanna. Dâri ka'dinto ngèrèng torè kaulâ ajunan sè ampon mapan sabâlâ'ân satarètanan satatangghâlan, jâgâ jhâ' sampè' rosak, jâgâ jhâ' sampè' rosak, jâgâ jhâ' sampè' pegghâ', jâgâ jhâ' sampè' rantas. Demi ponapa? Èghâbây alat ngaollè kaulâ ajunan sadhâjâ dâ' rahmat pangapora karennana Ghustè Allah. Orèng sè pegghâ' bân bâlâ èpakowat ancaman dâri Kanjeng Ghustè. "Mal'unun man qata'a rahimahu walau mata fi jawfil Ka'bah." Ètondhung bi' Ghustè Allah dâri rahmat. Èojub bi' Ghustè Allah dâri kanèserranna. Pasèra orèng sè matè parappa'na ta' akor bân tarètanna, matè parappa'na ta' akor bân bâlâna, matè parappa'na ta' kompak bân tatangghâna, walau mata fi jawfil Ka'bah, sanajjân orèng ghellâ' matè ta' gung-tanggung, matè è dâlem Baitullah. Bânnè karo matè è masjid, bânnè karo matè è musholla bân tangghâ. Parappa'na acabis ka Masjidil Haram kabhendherrân Rato Saudi. Ngèdingin maso' dâ' ka Baitullah, mokka' bân ngabâ ka Ka'bah, orèng ka'dinto pèdi maso' ka dâlem, tinggal pa' ka dâlem Baitullah, orèng ghellâ' èsebbhut nyamana bi' Ghustè Allah. Coba tanya'aghi, è ka'dimma orèng ghellâ' matè? Matè è Baitullah. Ponapa artèna Baitullah? Dâlemma kanèserranna Ghustè Allah. Dâlemma rahmatta Ghustè Allah. Ta' gung-tanggung. Sèdhâ è dâlemma rahmat. Matè è tempatta kanèserranna Ghustè Allah. Coma parcoma para rabu sè padâ molja. Makè la sèdhâ èsebbhut nyamana è dâlemma rahmatta Ghustè Allah. È tempatta kanèserranna Ghustè Allah. Pagghun èojub ètondhung dâri kanèserranna Ghustè Allah. Ghârâ-ghârâ orèng ghellâ' sè matè, matè parappa'na seddhi bân tarètanna, matè parappa'na ta' akor bân bâlâna, matè parappa'na ta' kompak bân tatangghâna. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan sè ampon kompak sampak damai, èparèngana salamet, ta' rantas, ta' pegghâ' dâri kaodi'ân alam dhunnya kantos paghi' alam akhèrat. Amin. Allahumma. Sè andi' gresnges, andi' parmosowan, andi' kata'akoran, nyèmpen ngonèk, nyèmpen bâji', sabâlâ'ân, satarètanan, satatangghâ'ân, kalabân barokah mukti-mukti bâlâ seppo, para ulama, para ghuru, moghâ mandhâr èparèngè bi' Ghustè Allah, kalabân hidayat bân taufik, èdhâddhiyâghi orèng sè kompak, sampak, akor, damai, satarètanan, sabâlâ'ân, satatangghâ'ân. Amin. Allahumma. Amin. Sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ' dâri hikmah papangghiyân malem mangkèn, para rabu sè padâ molja, èngghi tantona ka'dinto tabsyiratan lil amwat. Kaulâ ajunan ka'dinto non along-polong è malem mangkèn, ngèmodhâ karabat tarètan bângaseppo, para ghuru, para ulama, langkong-langkong almarhum almaghfurlah Kè Haji Sirullah Jauhari, ka'dinto ngèrèmana tambâ'ân pèrak, ngèrèmana tambâ'ân senneng, ngèrèmana tambâ'ân pangkat è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè padâ molja, èkèrèmana kalabân ponapa? Ka'dinto sè nomer duwâ', no. Ghellâ' kaulâ ajunan nyambhung bâlâ kalabân bâlâ sè ghi' odi' è alam dhunnya. Nyambhung tarètan kalabân tarètan sè ghi' odi' è alam dhunnya. Nyambhung tatangghâ kalabân tatangghâ sè ghi' odi' è alam dhunnya. Nah, papangghiyân malem mangkèn ka'dinto acara nyambhung bâlâ, nyambhung tarètan, nyambhung tatangghâ kalabân tarètan bâlâ tatangghâ sè ampon wafat. Kalabân ponapa carana? Minimal kalabân tello' parkara. Èsambhung kalabân èkèrèmè ghânjhârânna Al-Qur'an, èsambhung èkèrèmè kalabân ghânjhârânna tahlil, èsambhung kalabân èkèrèmè ghânjhârânna sadhâka sè takerbi' ta' ngabi' è ajunanna panjhennengngan. Sadhâjâ ka'dinto moghâ mandhâr abhârengnga kalabân rendhâng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Amin. Saèngghâna kalakowan bhâghus sè èlaksana'aghi bi' kaulâ ajunan è malem mangkèn, molaè dhâri sè dhemmang kantos ka sè berrâ', sè kènè' kantos ka sè rajâ, sè sakonè' kantos ka sè bânnya', dhâddhi tor-ator panyapa rèm-kèrèm kaulâ ajunan salaku na' poto sè ghi' odi' è alam dhunnya, untuk karabat tarètan bângaseppo sè ampon wafat. Amin. Riwayat Imam At-Tabarani. Jhughân Ahmad ibn Hambal anyarèta'aghi dâ' sèttong hadis ka'dinto. Sèdhâ teppa' ka ontong, bâdâ sèttong orèng sèdhâ teppa' ka salamet, bâdâ sèttong orèng sèdhâ teppa' ka bhâjjhrâ, bâdâ sèttong orèng sèdhâ èrezzekkè ngèbâ iman bân Islam. Ca'-oca'an matè iman bân Islam, tanto orèng ghellâ' toman abhâjâng è alam dhunnya. Toman apasa è alam dhunnya. Toman ngalakonè bânnya'-bânnya' kalakowan bhâghus è alam dhunnya. Pèra' sè narèma ghânjhârânna amal bhâjâng, sè narèma ghânjhârânna sadhâka, sè narèma ghânjhârânna pasa, sè narèma ghânjhârânna amal bhâghus sè toman èkalako è alam dhunnya, pastè bâdâ tambâ'ân. Bâdâ tambâ'ân pèra', bâdâ tambâ'ân senneng, bahkan bâdâ tambâ'ân pangkat. Lah, ka'dinto sampè' orèng ka'dinto panasan. Dimma engko' ollè tambâ'ân kapèraghân rèya? Dimma engko' ollè tambâ'ân kabhunga'an rèya? Dimma engko' ollè tambâ'ân kasennengngan rèya? Dimma engko' ollè tambâ'ân pangkat rèya? Ca'èpon orèng ka'dinto sampè' orèng ka'dinto mator langsung dâ' ka ajunan Ghustè Allah kalabân pamator, "Ya Rabbi, anna li hadhihi." Ya Allah, ollè ka'dinto dhân kaulâ tambâ'ân bhunga ka'dinto, ya Allah. Ollè ka'dinto dhân kaulâ tambâ'ân pèra' ka'dinto, ya Allah. Ollè ka'dinto dhân kaulâ tambâ'ân senneng ka'dinto, ya Allah. Ollè ka'dinto dhân kaulâ tambâ'ân pangkat ka'dinto, ya Allah. Ternyata jawab dâri ajunan Ghustè Allah, "Hadhihi bistighfari waladika lak." Arèya, kakè ollè bhunga, kakè atambâ senneng, kakè atambâ pèra', sabâb barokah nyo'on pangaporana na' poton kakè sè ghi' odi' è alam dhunnya. Alhamdulillah. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan salaku na' poto sè ghi' odi' è alam dhunnya, salaku santrè sè ghi' odi' è alam dhunnya. Moghâ mandhâr tèngka kaulâ ajunan è lowar roma, di lowar roma, è dâlem roma, lowar roma, neng-enneng kadhibi' è bânnya'an orèng, aghuli bân neng-ennengnga. Moghâ mandhâr sadhâjâna tèngka lako kaulâ ajunan dhâddhiyâ tambâ'ân bhunga, dhâddhiyâ tambâ'ân pèra', dhâddhiyâ tambâ'ân molja dâ' karabhât tarètan bângaseppo sè ampon wafat, lebbi-lebbi dâ' ka sadhâjâ para ghuru, bahkan tèngka bhâghus kaulâ ajunan, tèngka bhâghus kaulâ ajunan bisa mabhunga mongghu ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Ka'dinto para rabu sè padâ molja. Mèlana riwayat Imam Abu Daud. Kaulâ ajunan ka'dinto non ngèrèng bânnè ghun namong ngèrèmana ghânjhârânna sadhâka dâ' ka bângaseppo. Bânnè ghun namong ngèrèmana ghânjhârânna tahlil dâ' ka bângaseppo. Bânnè namong ngèrèmana ghânjhârânna Al-Qur'an dâ' ka bângaseppo. Torè, tèngka kaulâ ajunan ka'dinto saèstona sèyang arè sèyang malem ka'dinto non. È bilâ è arè Jum'at ka'dinto èpapaddhâng, èpadâpa', èsettorraghi, èkèrèmmaghi dâ' ka bângaseppo. Baik tèngka lakona na' poto sè odi' ka'dinto bhâghus, otabâ tèngka lakona na' poto ka'dinto tèngka lako sè ghibâ. Mèlana Kanjeng Ghustè, riwayat Imam Abu Daud adhâbuwâghi, "La tafdahu amwatakum bi sayyiati a'malikum." Kakè jârèya orèng sè ghi' odi' è alam dhunnya. Kakè jârèya jhâ' kenceng matodusân, jhâ' kenceng maconèyan, jhâ' kenceng matakerjhâdhân, jhâ' kenceng masossa'an. Karabhât tarètan kakè sè la wafat, sè la sèdhâ. Èpasossa kalabân ponapa bi' na' potona sè ghi' odi' è alam dhunnya? Èpasossa, èparowet, èpatodus, èpaposang, èpabhâringsang, èpaconè, ma' embu', ma' ajâ-bu-ajâ, karabhât bhâlâ tatangghâ, bahkan para ghuru èpasossa, èparowet kalabân tèngka lakon na' poto, kalabân tèngka lakon santrè sè kalowar dâri atorra Ghustè Allah. Al-Imam As-Sayyid Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, è dâlem kètab Sabilil Idzikari wal I'tibar, adhâbuwâghi bahwa tèngka lakon na' poto è dâlem samènggu ka'dinto non bân arè Jum'at èsettor ka bângaseppo, èpadâpa' ka ma' embu', èpadâpa' ka ma' ajâ-bu-ajâ, èpadâpa' dâ' ka para ghuru, bahkan èatorraghi dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ngèrèng, sè èkèrèmmaghi dâ' ka bângaseppo bânnè namong du'a, sè èkèrèmmaghi dâ' ka bângaseppo bânnè namong sadhâka, sè dâlem Al-Qur'an. Torè, tèngka lako kaulâ ajunan jâgâ, karna jhubâ' bân beccè' tèngka lako nako' sè odi' è alam dhunnya, èkèrèm, èsetor dâ' ka bângaseppo sè ampon dâpa' dâ' alam barzakh. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan èdhâddhiyâghi nako' sè salalu mabhunga, majembhâr, mapèra' dâ' karabat tarètan bângaseppo para ghuru sè ampon wafat. Amin. Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja. Sèttong hal sè wajib ngamodhi nako' untuk bângaseppo. Bân kèng ta' kodhu bângaseppo. Secara umum, bilâ kaulâ ajunan kapatèyan kasèdhâ'ân, baik sè sèdhâ kèng emma' embu', ma' ajâ bu ajâ, karabat tarètan, bhâlâ tatangghâ, kanca kennalan, bhâri sè bhuto èpèkkèr, è sabellum mèkkèr tahlilan, dhi tong-sèttong ka tong-pètto', è sabellum mèkkèr 40 arè, è sabellum mèkkèr 100 arè, è sabellum mèkkèr 1000 arè, è sabellum mèkkèr ngakolèn bân taona, ka'dinto sabâ' nomer 2000. Sè èpèkkèra kaadâ' orèng sè matè ka'dinto ponapa, non? Bilâ ampon marè bhendhem, bilâ ampon marè peppet, apolong satarètanan, pèkkèr sè partama, otang bi-otangnga mayyit. Otang bi-otangnga mayyit. Ulama adhâbuwâghi, tarètan. Bâdâ sèttong orèng matè, ngèbâ bânnya' amal bhâghus. Ngèbâ ghânjhârânna bhâjâng sè lèma bâkto. Ngèbâ ghânjhârânna pasa Ramadan. Ngèbâ ghânjhârânna zakat. Ngèbâ ghânjhârânna hajji. Ngèbâ ghânjhârânna umrah. Ngèbâ ghânjhârânna amal-amal bhâghus sè ètarèma è alam dhunnya. Dâpa' ka akhèrat, orèng ka'dinto karo tinggal ngabâs, karo karè ngatèla' ka tempatta, ta' bisa maso' dâ' ka pangkat. Ghânjhârânna bhâjângnga bi' Ghustè Allah ta' èparèngaghi, ghânjhârânna pasana ta' èparèngaghi, ghânjhârânna hajjina ta' èparèngaghi, ghârâ-ghârâ orèng ghellâ' andi' otang, abdhina otang è alam dhunnya ta' èserraè. Dâri ka'dinto Kanjeng Ghustè Muhammad ampon messen, "Ruhul mu'min marhunatun bidainihi hatta yuqda anhu." Artè hadis ka'dinto, errohna rèng mu'min rèya èghâdhiyâghi kalabân otang. Sabâgiyân ahlu tafsir dâ' ka'dinto hadis, ulama ngartèna ka'dinto hadis, ai mahbusatun. Errohna orèng mu'min jârèya ètahan è ajunan Ghustè Allah. Ai mahbusatun an tsawabi a'malih. Teggessa errohna orèng mu'min jârèya ètahan dâri ghânjhârânna amal bhâghus, ta' èparèngaghi ghânjhârânna amal bhâghus, sabâb otang. Hatta yuqda anhu, sampè' otang èserraè è alam dhunnya. Nah, dâri ka'dinto para rabu sè padâ molja, terjadi kadhâddhiyân ka'dinto neng lapangan dâri ponapa sè èkatorraghi Kanjeng Ghustè. Abdhina sering nyampayaghi dhunnya ka'dinto neng tempat-tempat papanggiyân, bil-bil acara haul. Bâdâ sèttong rèng wali, Pak. Asmana Hasan bin Abi Sana. Ka'dinto jâ' odi' bâjâ mangkèn Syekh Hanafali Bhângkalan. Mon jâ' sakènga beliau Hasan bin Abi Sana odi' sa'at mangkèn Sayyid Pucuk Hosen bâk wafat. Mon jâ' sakènga Hasan bin Abi Sana ka'dinto odi' bâjâ mangkèn Kiai Imam Jazuli tèngghu. Kiai Jazuli tèngghu. Orèng wali, Pak. Orèng karaddhuna rabana. Dâlem orèng wali ka'dinto cè'èpon ta'rif, "Man tawalat ta'atuh." Orèng sè jelas ampon bânnya'an ta'at ètèmbhâng ma'siyat. Mon ama'siyat bi' Ghustè Allah sè ètarèk dâ' ka tobât, mon bâdâ rèng wali ama'siyat ta' sampè' 6 jam, bi' Ghustè Allah langsung ètarèk dâ' ka tobât. Bi' Ghustè Allah rèng wali langsung dâri salam ècabut dâ' ka bhâghus. Ka'dinto rèng wali. Hasan bin Abi Sana ka'dinto ngèrèng mon terro oḍi'na sejarah ka'dinto. Ka'dinto la yanamu laila. Ta' toman asarèng malem, Pak. Wa la ya'kulu samina. Ta' toman adhâ'âr nyaman. Wa la yashrabu barida. Ta' toman adhâ'âr aèng cellep, Pak. Saponapa abidhâ sè ta' toman asarèng malem? Saponapa abidhâ sè ta' toman samporna adhâ'âr bân ngènom? Sittina sana, 60 taon. Bânnè 6 bulân. Bânnè 6 taon, 60 taon. Ta' toman asarèng malem, ta' toman adhâ'âr nyaman, ta' toman kobâsa ngènom. Dâri sibuk sè aibâdâ dâ' ka Ghustè Allah. Itu sejarah Hasan bin Abi Sana. Walakin lamma tuwuffiya, Saamponna beliau sèdhâ, ruwiya ba'da wafati. Èkamèmpè bi' keluarga kèto saamponna sèdhâ, tapangghi sabâgiyân keluarga sè ghi' odi' amèmpè Hasan bin Abi Sanan tapangghi. Dâri sèdhâ kamèmpè kèto jhârâ'ân ampon abit kèto ulama. Akhèrra èparèksanè, luar biasa. Orèng Bintoro pas sèra saos bilâ rèng odi' amèmpè katemmo bân rèng matè. Mon yakin jâ' orèng sè èkamèmpè jârèya orèng la marè matè, pertanyaanna, "Adhu, ma fa'alallahu bik?" Èpadâ'remma kakè bi' Ghustè Allah? Èpadâ'remma kakè bi' Ghustè Allah? Salamet kakè, yâ? Bhâjjhrâ kakè, yâ? Kakè kan la matè. Wah, jawabna, Pak. Hasan bin Abi Sanan sampon èparèksanè bi' keluarga sè amèmpè kèto. "Na'am, ana ala khair." Iyâ, Na', engko' salamet, engko' bhâjjhrâ, engko' ontong, coma, Na', yâ engko' andi' karowadhân. Molaè matè kantos engko' katemmo so kakè engko' andi' karowadhân terros satèya ta' ngajhârân ka lomba. Adhu, Hasan bin Abi Sanan, anta ma'rufan bi salahik, wa bi kathrati ibadatik. Sampèyan panèka orèng sè ampon èsaksè'è bi' ahli kampong. Orèng padâ ngakonè kabbhi jâ' panjhennengngan orèng saè, orèng bhâghus ka Ghustè Allah, orèng mapan ka kabulâna Ghustè Allah, panjhennengngan orèng ahli ta'at, panjhennengngan orèng ahli ibadah, bahkan panjhennengngan kènto masyhudun bi wilayatik, ajunan ampon èsaksè'è jâ' ajunan kènto ca'èpon orèng wali. Maghi andi' karowadhân, maghi andi' kasossa'an, ponapa kasossa'anna ajunan Kè Hasan, ca'èpon sè amèmpè? Èjâwâb bi' Kè Hasan, "Tang karowadhân, Cong, tang kasossa'anna, engko' la ngataowè ka tang tempat, engko' la tao ngataowè ka tang pangkat, kèng dhing maso' engko' ta' nemmo labâng. Dhing maso' ka tang tempat engko' ta' nemmo labâng. Padahal engko' la ngatèlèn ka tang kennengngan, engko' la ngatèlèn ka tang raudhatin min riyadil jannah, ka kebbhunan dâri kebbhunan sowarghâ la padâ, kèng dhing maso' engko' ta' nemmo aghâ', dhing maso' engko' ta' nemmo labâng." Sabâb ponapa kènto Kè Hasan bin Abi Sanan? Ponapa sabâbbhâ ca'èpon? Panjhennengngan ma' parlo ngèdhing ngatèla, sementara ajunan ta' bisa maso' ka tempat pangkaddhâ ajunan. Jâwâb Hasan bin Abi Sanan, "Bi ibratin wahidatin ista'artuha min ba'di jirani falam aruddaha." Masalana, Cong, engko' rè lambâ' è bâkto ghi' odi', toman ngènjhâm jhârum ka tang tatangghâ. Èkaloppaè bi' engko' ta' èpabâli. Jhârum jârèya dhâddhi masalah rèya. Ngènjhâm jhârum. Jhârum kènto mon jhârum anyar, nemmo jhârum anyar ta' pèrak. Kaèlangan jhârum anyar ta' sossa, Pak. Ngènjhâm bânnè nèko, Pak. Bânnè kaniat ta' èpabâli. Orèng jujur, orèng bhâghus. Kènto sesuai kalabân karakter kamanusiaanna Hasan bin Abi Sanan, "Innama yusammal insanu insanan li nisyanih." Manossa kènto bânnè manossa polana loppa'an, para rabu sè padâ molja. Sesuai kalabân karakter. Èkaloppaè ngènjhâm jhârum ta' èpabâli. Dhâddhi masalah è ajunanna Ghustè Allah. Pas dâ'remma orèng sè ngènjhâm sampè' orèng ngatengnga malem ta' èpabâli terros mangkèn. Allah. Dâ'remma orèng sè lakaran la adina otang, lakaran ollè bi' odi', lakaran niat ta' nyerra. Itu lima mak kesirul teh. Lakaran la niat èdina, èpakowat ènto. Orèng andi' amal bhâghus, bânnya' amalla, sabâb otang ta' èparèngaghi ghânjhârânna para rabu sè padâ molja. Ponapa polè orèng sè andi' otang mangkat ka kobhur kènto, ta' bânnya' amal bhâghus, kakorangan amal bhâghus èpakowa'a è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dâri kènto, pantes patot maso' akal bân yakin, sadaqa Rasulullah fi hadithihi, lerres Kanjeng Ghustè Muhammad, "Ruhul mu'min marhunatun bidainihi hatta yuqda anhu." Erroh orèng mukmin jârèya dhâggi' bhâkal ètahana, èbâgiyâ ghânjhârân amal bhâghussa sè toman èkalakoè è alam dhunnya, sampè' otang èserrèng è alam dhunnya. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan sè andi' otang, moghâ mandhâr èparèngana tekka hajhât nyerra otang. Amin, amin, Allahumma amin. Mon ta' nyerra otang ampon lunas, moghâ mandhâr kaulâ ajunan ta' èkabudhâ napas, ta' èkabudhâ nyawa. Amin. Moghâ mandhâr ta' sèdhâ. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto sè nomer 2, sè palèng terakhir, para rabu sè padâ molja, panton, mot-ngèmodhi wafatè karabat tarètan bân seppo, ka'dinto kèng ngèmodhâ patè kaulâ ajunan sè bhâkal terjadi dâ' kaulâ ajunan. Ngèrèng para rabu sè padâ molja. Palèng akhir musibah sè terjadi dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto tadâ' sè kadhi musibah. Kaulâ ajunan ka'dinto, non, katèbhâna La ta' kèra kèng mon kakè bân sakè', sè kata sakè' patè. Mon kakè jârèya andi' tako', la ta' kèra toman katemmo kakè bân tako' jârèya akadhi tako' orèng maso' ka bâng-kabâng tako'. Palèng aghuru musibah. Itu nama Mak Gesirul. Sè ampon terjadi, bân sè bhâkal terjadi dâ' kaulâ ajunan tadâ' sè akadhi musibah patè. Tetapi jhâ' pon ola polè sè lebbi rajâ bân musibah patè. Bâdâ musibah sè rajâ'ân bân musibah patè bâdâ. Musibah ponapa ka'dinto? Musibah orèng lo' padâ ka patè. Musibah orèng lo' padâ ka patè, ka'dinto lebbi bahaya ètèmbhâng dâri musibah patè. Mon soal, Pak, patè ka'dinto. Èkènga'na ta' èkènga'na. Èkasossa ta' èkasossa. Èamba ta' èamba. Èareppa ta' èareppa. Orèng pagghun matè. Tapè mangkèn calaka'an mon kadhung lo' padâ ka patè. Ka'dinto sè dhâddhi masalah. Para rabu sè padâ molja, bilâna Kanjeng Ghustè è dâlem pan-sapalapan hadis, bânnè namong messen mayu kènga'è patè. Bhunten, bânnè namong messen sakadinto. Tapè pessenna Kanjeng Nabi Muhammad è pan-sapalapan hadis, "Aktsiru min dzikril maut." Mayu rèng, kakè pabânnya' ngènga'è patè. Pasebbhut, paserrèng. Sampè' kè khotib, tokang khotbah è Jum'at, ngala' dâri hadis ka'dinto. Anuan polè, èpakowa, "Waj'alil mauta daiman nisba ainaik." Èkowa. Kakè rèng, èkowa, bi' kèyaè, è bâkto Jum'at, è bâkto khotbah, patè jârèya sabâ' è adâ'na mata. Patè jârèya kèngèng sabâ' è adâ'na mata. Ponapa parlona para rabu sè padâ molja? Nomer sèttong. Orèng enga' ka patè ka'dinto, mon orèng bhâghus, maka tanto sajân atambâ bhâghus. Bhâghus. Itu begitu. Mon orèng sè enga' ka patè ka'dinto para rabu sè padâ molja orèng jhubâ', maka tanto mon yakin jâ' abâ'na bhâkal matè. Bân è samarèn matè bânnya' parkara, bân bânnya' masalah, bânnya' cegghâdhân, bânnya' partanyaan, maka tanto orèng ghellâ' mon ta' ambu dâri jhubâ', minimal ngorangè ngalakonè jhubâ'. Itu kan. Namong mangkèn Kanjeng Ghustè ampon ajhellasaghi è hadis ka'dinto bâdâ duwâ' faèdah rèngkes. Nomer sèttong, yumahhisu dzunub. Orèng segghut enga' ka patè rèya, orèng jârèya bisa ngosot dâ' ka dhusa. Artèna, orèng mon sadar jâ' abâ'na bhâkal matè. È samarèn matè dhâggi' bânnya' partanyaan. Maka tanto orèng jârèya sadhâjâna dhusana èkènga'è, sadhâjâna dhusana ètobhâdhi, sadhâjâna dhusana jârèya nyo'onnaghi pangapora dâ' ka Ghustè Allah. Ngèrèng para rabu sè padâ molja. Kaulâ ajunan torè jâ' tèng-èntèng long-molongan dhusa. Baik dhusa kènè', lebbi dhusa rajâ. Dhusa kènè' ka'dinto mon èntèng-èntèngngaghi. Dhusa kènè' mon èros-terrossaghi. Jhughân èanggep dhusa rajâ. Inna minal kabair al-israr 'alal kabair, 'alas saghair. Inna minal kabair al-israr 'alas saghair. Termasuk dâri jumlah dhusa rajâ. Orèng ngalakonè dhusa kènè' kèng èro'-toro'aghi. Orèng ngalakonè dhusa kènè' kèng èros-terrossaghi. Ya jelas, Pak. Bârâng sakonè' ètong-torong bhâkal dhâddhiyâ bânnya'. Bârâng kènè' èpo-tompo' bhâkal dhâddhiyâ rajâ. Ponapa polè sè èlong-polong dhusa rajâ? Ponapa polè sè ètaro dhusa rajâ? Dhâddhi torè kaulâ ajunan, torè jâ' jhelling dhusa tè, ca'èpon ulama. Mon terro kaulâ ajunan kèng apa? Bânnè jâ' jhelling dhusa. Mon ajhelling dhusa dhâggi' dhing sè kènè' èntèngngaghi polana sè kènè' jâ' terro bân dhusa kènè' la torè dhâggi' engko' la atobhât, cè' kowa. Tuh. Dhing enga' ka dhusa rajâ, duh, la ta' kèra sapora jiyâ mangkèn. Arapa, tè? Dhusa kaulâ bânnya'an bân budina polè. Panèka mon èkèngèng polè dhusa rajâ, potos asa dâri tobhât. Dâri ka'dinto pakon bi' ulama, pakon jâ' sebbhut, pakon jâ' kèngèng dhusa. Sè penting panjhennengngan kasta, sè penting panjhennengngan menyesal, sè penting panjhennengngan jera, sè penting panjhennengngan ta' abâliyâghi polè dâ' kalakowan sè sala bân sè maksiat sè dârâ ka Ghustè Allah. Ghân kasta saos mangkèn Allah ampon mokka' bân-labân tobhât kaulâ ajunan. Kalabân ngèngèng dâ' ka patè, tantona kènga'è dhusa-dhusa sè bâri', dhusa-dhusa sè dumalemmenna, sè kènè' bân sè rajâ. Kalabân barokah ngèngèng patè, moghâ-moghâ kaulâ ajunan èparèngè kalabân hidayah taufik Allah. Dâ' ka tobhât sè saongghuna, dâ' ka tobhât sè jujur, sè saongghuna kowa, kaulâ ajunan atobhât, sè la karangkas taonggu, bân anèyat jera, ta' abâlina polè dâ' kalakowan sala. Amin. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, calaka'an, calaka'an saka'dinto. Kaulâ ajunan ka'dinto èpakon mabânnya' istighfar dâ' ka Ghustè Allah, pong-ponggi sehat, pong-ponggi sempat, pong-ponggi odi', pong-ponggi bisa bân